Madzulo abwino, tikulandireni ku programu ya Times Exclusive. Dzina langa ndi Elvis Howahowa. Mlendo wathu mpulogalamu ilero ndi bambo Peter DSD Kuwani, mtsogoleri wa chipani chija cha Mbakuwaku Movement for Development, mwachidule MMD. Weather Shield, another brand from Rainbow Paints. This is Ultimate, an extreme high-performance acrylic smooth textured finishing with ultraviolet absorption and maximum flexibility properties for wall finishes. A built-in fungicide to resist molds. Simple to use, quick drying, water-resistant binding power, low dirt retention, and hides hairline cracks. Suitable for use on all exterior walls, be it plaster, concrete, or brickwork. Available in a wide range of colors in 5 and 20 liter containers. Contact us today in Blantyre 01841 813, 01841 871, Lilongwe 01755 901. Email info@rainbowpaints.biz. Rainbow Paints. Peace of mind, part of the deal. Bambo Kuwani, tikulandireni program ya Times Exclusive. Ndathokoza kwambiri maka kuti munapeza danga kuti tichezepo. Chabwino. Koma program imeneyi amakupatsirani ndi aja a Rainbow Paints. Choyamba, tatipatsani mbiri yanu. Inu ndi ndani? Tikamati apita Kuwani, ndi ndani? Ine ndine Peter Dominico Sinosi Driver Kuwani, wandinyadira amangoti Peter DSD Kuwani. Ine ndinabadwa mchaka cha 1977, pamene ndi pa 26 September. Ndinabadwira ku Mchinji kwa Mkanda, koma ndakulanso kwambiri mdera limene la Simphasi, maka kwa Matimba uko, kumene kundiwa kwawo kwa mayi, kwa Mkanda kwawo kwa bambo. Ndiye mwina anthu kuti akudziwenibe kwambiri, mwina sukulu yanu, mwakula bwanji, zonsezo tafotokoza zinakhala bwanji? Mmene ndikunenera kuti kwawo kwa mayi ndi kwa Simphasi, dera limeneli ndimene ndilongosole kwambiri maka kukula kwanga ndi sukulu yanga. Ndinamba primary school pa mudzi wa Mphanga, ndinaphunzirapo standard 1 kukafika standard 3. Nditachokapo ndinapita kwa Chiosha kumene kuli primary yotchedwa Chinteka, ndinaphunzirapo standard 4 kukafika standard 7. Nditachokapo ndinapita ku Khasu kumene kundi ku Lilongwe, ndinakaphunzirako standard 8, ndipo ndinasankhidwa kudzayamba form 1 1992 ku secondary ya Magawa ku Mchinji. Pa Magawa ndinachoka mchaka cha 1996. 1997 anandisankha kudzayamba pa Polytechnic, ndinapanga Bachelor of Science in Environmental Health. Ndinachoka pa Poly mchaka cha 2001. Nditachoka 2001 ndinakhala ndi mwayi cha mu September kudzaphunzitsa pa Blantyre Secondary School. Ndimaphunzitsa mathematics komanso additional mathematics. Ndinachoka pa Blantyre Secondary School Juni 2003, anandipatsa mwayi abungwe la MRA, anadzanditenga ngati revenue officer, kumene anandiphunzitsa ukadaulo wotola misonkho mchaka cha 2003 kusiya 2005. Ndili ku bungwe la MRA kumweko ndinakhalanso ndi mwayi wopitiriza maphunziro osiyana napo zimene ndimapanga. Ndinapanga ACCA, kapena ena amangoti ACCA, Association of Certified Chartered Accountants, imene ndinakapangira ku bungwe la olo kapena kuti ku sukulu ya Malawi College of Accountants, machidwa ngoti MCA. Ndinayamba 2005 June, ndipo pamene mafika December 2008. Ndinakhala ndi mwayi kukhala chartered accountant, kapena kuti mwina pamapeto pa ukadaulo owerengetsera chuma. June 2009 ndinasiya ku bungwe la MRA. Ndinakhala ndi mwayi odzagwirako ntchito ku Deloitte. Deloitte ndi kampani yakafukufuku kapena kuti ama auditors pa dziko lonse lapansi, imene ndi Deloitte Malawi. Ndinasiya Deloitte Malawi pa 22 December 2012. Imafika 1 January 2013 ndinatsegula firm yanga imene timapanga za ukadaulo, consultancy, mudera ngati ya misonkho, za accounts, komanso ngakhale kuwaphunzitsa anthu kuti business kuti ipindule kuyenera kukhala bwanji. Bwanji. Kumene ngakhale pali pano ndine managing director. Chabwino, nde ino chidwi chanu cha ndale chinachokera kuti, kaya chinayamba bwanji? Kwenikweni maganizo a ndale anandifikira pakuona mmene zili ndale zathu m'Malawi muno. Mukuonetsetsa kuti mwina kuchokera mchaka cha 1964 pamene Malawi inalandira ufulu wodzilamulira, muona kuti mukafufuza bwinobwino kuyang'ana chaka chimenecho kudutsa mchaka cha 1993, 1994, kufika 1999, 2004, 2009, 2014, ngakhale pali pano, mmene mwadutsa m'mipita yatsogoleri, ngakhale zisankho zimene zachitika nthawi imeneyi, muonatu kuti m'Malawi muno anthu amene akhala kudyera zipatso za dziko la Malawi ndi omweomwewo. Mwina chimene akuchita akungosintha mawanga. 1994 tinasintha, koma mwina anangosinthana komenyera, angotembenuka kuti awena khala nkoni mbali iyi, enanso khala nkoni mbali iyi, koma mukayang'ana ndithu ma player ake ndi omweomwewo. Komanso makamaka nditalingalira kwa nthawi yayitali, napeza kuti Amalawi amafunitsitsa zinthu zitasintha, koma mwina sapatsidwa danga lakuti kodi akhoza kusinthira pati zinthuzo. Nchifukwa chake inenso ndinabwera kungodzuka kuchokera pena pake kuti ndipereke mpata kuti mwina Amalawi ngati amafuna kusintha, mwina tapatse mwayi umene wosintha. Mukukhulupiriradi kuti amafunitsitsa atasintha Amalawi. Nchifukwa chake ngakhala ndalewa amene alipowa, amene tikuwanenawa, atchapo mwayi, atengerapo mwayi pongomasintha mawanga, chifukwa amadziwa kuti Amalawi amafuna za nyawani. So mwina atangokolopola mwina mawanga akale kuyika mawanga anyawani, Amalawi amathamangira, amaganiza kuti mwina zinthu zasintha. Ndefeyo chifukwa chake Amalawi tikuwauza kuti no, tiye tichenjere, chifukwa tu nanzikambe ngakhale atasintha mawanga, koma sinde kuti osanduka kambuku kapena mkangwe, chifukwa mutaona maso otuluka mchimake, mayendedwe tang'atang'a, mmadziwa kuti ah, uyu tu nanzikambe yemwe uja. Ndiye ukulasiraso apo titakhalanso pasi tinene kuti nthawi zambiri timayang'ana misonkho ngati njira yogawira chuma kuchoka ku wochita bwino kupita ku wovutikitsitsa, koma titafufuza tapezanso kuti pali njira yayikulu kwambiri imene anthu azitiganizira, ndiye maudindo. Chuma chimadutsa mmene muli maudindo. Ndingati titenga udindo kupatsa omweomwewo, zikutanthauza kuti iwo apitirira kuchita bwino pamene ino ndi ine tikhalira kuomba manja. Ndiye tikunena kuti yankho lalikulu, taphwasula kamberembere amene atitaphwasula, ndoti tipeza mwayi ntchito, tipezanso ngakhale mwayi wa business. Chabwino, ndiyeno munali kuti nthawi yonseyi? Chifukwa zinthu zakhala zikuonongeka, mwanena nokha, Inu munali kuti, mmatani? Inetu ndakhala ndilimo muno, koma mwina mutayang'ana zaka zanga, nthawi imene ndakhala ndi kumbuyoku kuti ndikhale ndi liwu, mwina si chinthu chophweka kwenikweni. Panopa ndikuti mwina tamaliza masukulu, tagwirapo ntchito, taonapo mabizinesi kuti amakhala bwanji, tikutha kufananitsa. Ifa mwina nthawi imeneyo tikanatha kupupuluma, koma panopa titaonaona, kusuzumira apa, kusuzumira apa, taonatu kuti zinthu zimene timakhala ngati kuti. Ndi zinthu zoona zoti akutifunira zabwino anthu amenewa, si mmene zililiya. Amapanga zimenezi kungofuna mwina iwowo apeze mwayi wopitiriza kulamulira. Mwachitsanzo, nthawi ngati inoyo yamakampeni kumene muona ndithu kuti kuli pepepepepere, upanda usamala bwino ndithu ambiri tikhoza kumbwandira nazo zosafunika kumbwandira. Pamene mmazindikira kuti mwambwandira zachabechabe, ndi kuti mwina zaka 5 iso mwina zikutha. Chifukwa chakenso tikuwachenjeza ndithu Amalawi kuti nthawi ngati ino ili ngati nthawi imene munthu uli pa ulendo, mwina ludzu lavuta, uli mchipululu, mwina umatha kuona zipatso ndithu zopsa bwino. Utakhala woti mwina wotengeka, umathamangira kuti abasi, mwina mwayanga ndomenewo. Koma odekha amati, "Ah, kodi zipatso zimenezi zakhala zikuzipsera ife iyani?" Utamwaza maso muona kuti mwina mavu ali pambalipa, kapena mwina ngakhale njoka songo zili pambalipa. Ndeti kuti tiye tisamale ndi zolandilandira, tione kuti kodi zolandilandira zimenezi zili mphukusi lachikhalidwe, zili mphukusi lachikondi, kapena zangokhala nyambo ndithu. Nchifukwa chake ndithu ndatulukira, sikutinso ndatulukira mochedwa ye, ndatulukira mu nthawi yake yoyenera. Chabwino, tisanakambe zina, tiye tikambe za dzina la chipani chanu, Mbakuwaku. Ichi ndi chiyankhulo chanji choyamba? Mbakuwaku ndi mawu ochokera ku Chitonga, mbakuwaku. Mbakuwaku. Mbakulu wanu, kapena unena kuti ndakulu anu. Mawu amenewa ndinatenga ngakhale kuti kumudzi kwathu ndi ku Mchinji, koma chifukwa chakuti ku Nkhatabe ndiliko ndi ana anga awiri, so amene ndimanyadira, komanso nangofuna kuonetsa mtundu wa Malawi kuti tikhoza kusiyana mtundu, zipembedzo komanso ndale, ngakhale mwana zigawo, koma tonsefe ndife amodzi. So tikuyenera kukhala achikondi, ololerana komanso ngakhale opewana ndi kukhalira limodzi. Tikatero ndiye kuti chitukuko chimene timafuna tidzakhala nacho Malawi muno. Tsopano chipani chanu iniyo ndi chipani ndo independent, ndi chani? Ndi chipani ndi chani? Mwapanga convention? Tatifotokozani. Mbakuwaku Movement for Development, mwachidule kungoti MMD, ndi chipani chimene chinalembetsedwa ndithu pa 1 June 2018, mwina zipani zinazi zisanafikeso. Ndiye ndikudzayima ngati president pa mfunda wa chipani chimenechi. Chipani chimenechi tinapanga convention kuyambira pa 9 December, timasiya, tinamaliza pa 22 December 2018. Tinalengeza zotsatira za convention pa 25 December 2018. Convention yathu ndiyosiyanira napo ndi ma convention amene mwakhala mukuwaona mzipani zinazi, chifukwa chakuti convention yathu tinafikira anthu madera amene akukhalacha. Tinapita maboma onse 28 m'Malawi muno. Ndiye mwina nchifukwa chake anthu akhoza kuganiza kuti mwina sitinapange convention, koma ifeyo tinena kuti tikuyenera tipange zosiyanirapo ndi azathu, komanso ngakhale mwina zachilendo mwina muno mu Africa monse, chifukwa mwina tikhoza kunena mochalenja kuti ndife oyamba kuitengera convention kupita m'maboma. Tinapanga choncho chifukwa chakuti tinawunikira kunikeni kuti anthu amene amalimbitsa zipani amakhala m'midzi. Convention yanu munapangira kuti? Convention ndi imene tanena kuti takhala tikupangira m'maboma. Tinapita m'maboma onse 28 m'Malawi muno. Nkumapanga convention monsemo? Yes, mapita ma structures aja mmene muli atsogoleri athu, ndikuwapatsira anthu amene akupikisana. Anthu onse amene akupikisana aja amakhalanso ndi danga lomapita ma structures amene aja kumapanga campaign kuti aineyo ndikupikisana nawo pa mpando wakuti, tandipatsani vote. Ndiye zimenezi tinapanga kupita maboma, komanso maboma muja tinaphwasulanso, tinaphwanyanso kufika ngakhale ma constituency, cholinga anthu ayende mosavutikira, komanso kuwapatsa mwayi anthu kuti panopa zinthu nzotheka, zinthu kutifikira m'midzi momwemo, komanso kungoonetsera kuti chipani cha MMD ndi cha anthu akumudzi. Ndi cha anthu ovutikitsitsa komanso cha anthu oponderezedwa. Nde pamakhala ma observations zonena kuti zipani zambiri zikamasankha mtsogoleri zimangochita rubber stamp, Kuti ndi omwe wanda awo zakubanja, awo anayambitsa akulu awo chipani choncho ndamangotenga omwewo, kapena awo anayambitsa ndawo otchuka ndawo mchipanichi. Inuyo panali ndondomeko zotani? Inu anakusankhana mtsogoleri wa chipani chimenechi ku convention ere? Yes. Anakusankhani bwanji? Usonyeza kuti ifeyo sitinangofuna mwina kwapaka nkhoko m'milomo anthu. Tinayesetsa ndithu kuti madera amene anthu timakapikisana, timayesetsa ifeyo mwina atsogoleri tisaonekereko. Zimene zikusiyana kuti mwina mwakhala pamodzi, anthu ena amatha kupatsidwa udindo chifukwa cha mmene akuonekera, amatha kupatsidwa udindo mwina chifukwa choopsezedwa, ngasi mwina kapena kuseriko anakugulirako mwina kachakumwa, umati, "Ah, amene anthu akhumudwitsa apa ndikuti andiona." Koma ifeyo atsogoleri amene tikunena kuti amatisankhawa anali ndithu m'madera akwawo amene amatidziwa chifukwa choti mwina anthu ena ake tinawafikirapo, koma sikuti akutiona nthawi yovotayo. Komanso mwachitsanzo, ine kumene pa mpando wa president ndinali ndi azanga amene timapikisana nawo, so tinali ndi mwayi ndithu. Angati amachalana kutchalenja ndani? Amene anachallenge analipo mmodzi, amenewa ndi Grevazio Mataya, Grevazio Manyowa Mataya, amene analimba mtima, anamva kupempha kwathu kuti MMD ndi chipani cha democracy ndipo aliyense ali ndi mwayi woti apikisane nawo. And muchikondi chomwecho tinakhalanso nawo limodzi, ngakhale pa ballot paper, tinali ndi ma ballot paper amene ine ndayima mbali iyi, iwowo akuyimanso mbali iyi. So anthu amene amasankha amapatsidwa mwayi kuti, "Ah, kodi imene pali pa mpando wa president pa awa ndi awa, tisankhepo ndani?" So zimenezo zimachitika ndithu, iwo ali kwawo, inenso ndili kwathu, kusonyeza kuti ndithu amene amasankhawo amasankha mukuona kwawo, amapereka zotsatira ku timunso imene inali yoyima pa yokha, imene ifenso sitimadziwa kuti ikulandira zotsatira zotani. Pamapeto pake mpaende tinadzaona kuti ano zotsatira zayenda makuti, zayenda makuti, zayenda makuti. Inuyo bwanji simayambira pa mpando mwina wa ukhansala or wa MP, mwangofikira pa upresident? Mukuona ngati umene ukukhalani umene wa president? Inetu mpando wa president ukundikhala chifukwa ndili ndi zondiyenereza. Ngati chani? Ndili ndi zondiyenereza, maka maloto ndi masomphenya amene ndinawo. Maloto ndi masomphenya alibe mulingo. Nchifukwa chake ngakhale mutapita m'Bible mumuona kuti uyu Yosefe anatsamira pa maloto. Maloto amenewo mwina anthu amanyoza nawo chifukwa cha tsinkhu limene mmene amaonekera, koma muonetsetsa anthu amene anamvetsetsa, monga ku Igupto kuja anadya naye bwino chifukwa cha maloto omwewo. Komanso mwina titangoyang'ana pang'ono mbuyo mbiri ya dziko la Malawi, muona kuti president wathu woyamba wa dziko lino anakhala pa mpando wa president asanakhalepo khansala ngakhale MP kumbuyo. Mukasonthanso yapo muona kuti president wachitatu wa dziko lino anakhala pa mpando wa president asanakhalepo khansala kapena ngakhale phungu. Pakali pano ngakhale mtsogoleri wotsutsa boma anayima pa mpando wa president mchaka cha 2014 asanakhalepo khansala ngakhale MP. Ngakhala vice president amene akunena kuti afuna kudzayima nawonso pa chisankho chikubwerachi anena chonchotu asanakhalepo khansala ngakhale MP. Ndiye chifukwa choti mwina anthu andiyang'anire pansi kuti awa akuti sanakhalepo akhansala kapena sanakhalepo a MP, afuna mpando wa president chifukwa chani? Zimenezozo ndiona kuti ndi zosagwira. Nanga munthu kuti ukhalepo manager umayenera kukhala kaye messenger? Nanga ayi, tumatha kungoona kuti awawa akhoza kuchita bwino pa mpando wa messenger, apatse messenger. Programu mukuonerayi ndi ya Times Exclusive pano pakanema ya Times. Dzina langa ndi Elvis Wahowa. Lero programu ino tikucheza ndi mtsogoleri wa chipani cha Mbakuwako Movement for Development, amene ndi bambo Peter DSD Kuwani. Tikuwadziwa iwowa ndani? Nanga kodi ali mmaloto otani? Chimene chachititsa kuti alowe ndani nchani? Ena mwa mafunso amene tikufunsa kufunsa mpulogalamu imeneyi ndi amenewo. Koma lero programu imeneyi amakupatsirani ndaja a Rainbow Paints. Weather Shield, another brand from Rainbow Paints. This is Ultimate, an extreme high performance acrylic smooth textured finishing with ultraviolet absorption and maximum flexibility properties for wall finishes. A built-in fungicide to resist molds. Simple to use, quick drying, water resistant binding power, low dirt retention, and hides hairline cracks. Suitable for use on all exterior walls, be it plaster, concrete, or brickwork. Available in a wide range of colors in 5 and 20 liter containers. Contact us today in Blantyre 01841 813, 01841 871, Lilongwe 01755 901. Email info@rainbowpaints.biz. Rainbow Paints. Peace of mind, part of the deal. Ayi ndithu, program imene mukuonerayi ndi ya Times Exclusive pano pakanema ya Times. Muli ndine Elvis Wahowa, ndipo lero tikucheza ndi bambo Peter DSD Kuwani, mtsogoleri wa Mbakuwaku Movement for Development. Tipitirire ndi macheza wathu, bambo Kuwani. Nkhani ina imene anthu akufunsa kunja kunja, kuti inuyo ndalama zolipira nomination fee, Kuti mdzayimenawo mwazitenga kuti? Funso limene likufunsidwa chifukwa chokuti pakhala pakudandaulidwa kuti ndalama ziliza ndi 2 million kwacha. Mwina anthu kuti awayankha kuti ndalama zimene Takuwuzani kale kuti ineyo panopa ndimagwira ntchito ku kampani yayi. Kumeneko ndimathandiza anthu ntchito zosiyanasiyana. Ndikagwira ntchito, anthu amenewa amandiponyera kangachepa, ndiye ndi kakhobiri kamene timakhala tikugwiritsa ntchito pa zosowa zathu, komanso ngakhale zimene ndaziyambazi, chifukwa chakuti ineyo pa masomphenya anga amene ndinali nawo pa ndale, sinafuna kudzapanga ndale zopemphapempha ine. Ndinafuna kupanga ndale zimene paine mwini ndili ndikuthekera, chifukwa chakuti mukafufuzidwe kamene ndinapanga ineyo, ndapeza kuti mavuto ali m'Malawi muno akudza chifukwa cha ndale zofuna kupeza ufa. Anthu ambiri amayamba ndale osati kuti ali ndi maloto kapena masomphenya a dziko, amafuna apeze zosowa zawo. Chifukwa chake ifeyo ndanena kuti, maka ineyo ngati mtsogoleri wa MMD, ndanena kuti choyambirira ineyo ngati mwini ndikuonetsetsa kuti zosowa za moyo wanga ndili nazo, kenako ndizidzapanga zinazo chifukwa chakuti mwina ndifuna ndikuwathandiza anthu. Chifukwa chake ngakhale ena amanena kuti mwina 2 million iyo ndi ndalama yambiri, 2 million iyo mwayiwononga, ineyo ndimangoseka mu mtima, chifukwa chakuti ineyo ndikang'ana 2 million ndikufananitsa ndi maloto ndi masomphenya amene ndili nawo ineyo, maloto anga ndi masomphenya ndi akulu kuposa 2 million. 2 million pa mpando wa president si ndalama yotsamwitsa kwenikweni. Ifa mpando wa president ndi mpando wakulu, zikusowekera kuti munthu amene akuyima mpando umenewo akhale nkuthekera pa iye mwini. Atakhala nkuthekera, ndi akhoza kupanganso dongosolo lothandiza anthu amene ali ovutika mdziko, chifukwa ngati munthu amene afuna kuyima pa mpando wa president akuyima pa 2 million, ndiye wapatsidwa mpata woti alamulire dziko, sakanjenjemera ndalama yochepa, akanjenjemera ndalama yochepa. Komanso upulasirapo ndafunanso kungowaonetsera Malawi kuti pasogolo ambiri amayimba nthano kuti "Ah, ineyo mundandipatsa udindo ndidzathana ndi corruption mboma." Munthu asadzaname kuti ine ndikathana ndi corruption mboma. Corruption umathana nayo nthawi imene ukupanga kampeni. Makobiri ukutenga kuti? Zinthu zimene ukagayira anthu kuzitenga kuti? Ukatenga boma, ngati umatenga za eni ake, ndiye kuti tu eni ake aja ukuyenera pakhale nthawi yodzabweza, nanga siwadyera zawo? Ndefe nchifukwa chake timanena kuti tikuyenera tigwiritse ntchito zathu zochepa. Tikatero ndiye kuti Amalawi atatipatsa voti kutiyika mboma, sitikakhala busy nawo kuti atanyamulira zawo, atanyamulira zawo. Tidzapanga chiganizo choyenera tifa tikudziwa kuti palibe amene tilibe naye mangawo. Ndiye chifukwa chake ndithu mukutiona kuti tikafika kwambiri Amalawi ndi fundo. Fundo zimenezo zimene zoti Amalawi ndithu akhale nazo tchero, zimene zoti kuti azitenge bwino, tikhoza kunsintha Malawi pogwiritsa ntchito zinthu zochepa. Tikamba za mfundo zimenezi kutsogolo kuno, koma tifunsebe mafunso ena ndena ofunikira kwambiri. Funso lina lokhudza running mate. Chipani chimodzi chokha chija running mate wawo anthu akumudziwa pano, Malawi Congress, Sidik Mia. Zipani zina zonsezi sizinatchule running mate wawo ndani. Atsogoleri nawo sa zipani zinazi, running mate wanu alipo ndani? MMD, malingana ndi malamulo amene amayendetsa chipani chimenechi, timati pamene convention yakusankha kukhala mtsogoleri wa chipani, gawo 33 imagwatsanso danga kuti usakesake running mate, upange advertise ka manyuzi, ka mawairesi. Zimenezi ifeyo ngati chipani tinapanga kumene, tinasiya mu news komanso ngakhale mawairesi. Ndiye Amalawi ambiri yaonetsa chidwi, vasiya ma CV awo, tikuwasakatula panopa kuti pamene nthawi ikusendera ku February, pamene tizikasiya mapepala, tisankhe munthu amene ali ndi masomphenya ofanana ndi ine komanso ngakhale zofuna zachipani. Ndi mukuyang'ana chani kwa munthu amene? Pali zinthu zambiri zimene tikuziyang'ana, monga one, munthu amene akuyenera kuti ayesetsa kukhala kuti mwina akuyamba ndale osati chifukwa choti mwina akuthawa mavuto, mwina chifukwa choti mwina anadya za eni yake, kapena mwina akuthawa msonkho, ndiye mwina akubwera kwa ife kufuna kudzabisala. Komanso tikuyang'ana munthu amene paye mwini payekha ndi wotha ntchito, akhale munthu otha kugwira ntchito, kuti ngati iyeyo ali ndi masomphenya a ntchito, ndikuti akhoza kudzathandizanso anthu ena kudutsira masomphenya ake aja. Komanso maka tikuyang'ana munthu amene ali wodzichepetsa, munthu wakhalidwe, komanso munthu amene akhoza kukhala chitsanzo kwa anthu ena, komanso munthu ameneyo akhale kuti paiye mwini aliko ndi kakhobiri, kuti mwina tipewe ndale zopemphetsa zija tanena zija. Komanso munthu amene akhale odzinga pa ndale, osati mwina lero ku wavala manga ena, mawa basi wamvanso kuti mwina akuti ali kwinaku avalanso manga ena. Komanso makamaka munthu amene akudziwa mavuto a m'Malawi muno, makanso akhale munthu woti adzakwanitsenso kuyanjanitsa nawo mtundu wa Malawi posatengera zigawo, mtundu komanso chipembedzo kumene. Makamaka akhale munthunso woti okwanitsa kugwira ntchito nda zake, osadzitukumula, akhale nthu munthu wodzichepetsa. Nde inu muchita ma alliance? Nkhani za ma alliance zatchuka pakati. Ifeyo titafufuza tapeza kuti Malawi muno kuti uwine chisankho sichichita usakira alliance. Alliance, mukafufuza bwinobwino kumbuyo kuyakhale kuchitika, mwina yakhale isakuphula kanthu. Anthu kumadabwa kuti sikuphula kanthu ifa chani? Ifenso tinapeza kuti nthawi zambiri amene timati ma alliance awa amakhala kuti mwina ndi anthu ochepa mmwamba angogwirizana kuti "Ah, inu ndi ine tiye tikumane." Mfundo zawo zimene mwina akumanirana ndi zosowa za anthu zimakhala kuti mwina sizikugwirizana. Ndiye fe tikunena kuti ma alliance amwamba kumbuyo kwachitikapo. Panopa alliance imene tikufuna tiyese ngati MMD ndi alliance yogwira ntchito ndi anthu amene ali oponderezedwa, osauka komanso anthu akumudzi, chifukwa anthu amene ali ambiri kusiyana ndi anthu amene ali mmwamba, amene ali ndi maudindo. Chifukwa chake ife tikunena kuti tagwetsa anthu amenewa, sikutinso tikuchita kusowekera alliance. Tigwira ntchito manja ndi anthu osauka, oponderezedwa komanso akumudzi, kwatidzimwa anthu amene. Chabwino. Tikambe pano nkhani ya kuchulukitsana mbala. Kodi inu akuwani mukuchulukitsana mbala? Inetu. Mumafuna kuti basi anthu azingopeza chokamba kuti akulu akuwani, akuwani amba akuwani mwini? Inetu ndimasangalala ndi anthu ondiyang'anira pasi. Anthu ondiyang'anira pasi ndi amene ndimasangalala nawo, chifukwa chakuti amadzadzidzimuka kuti mwina akundiyang'ana pansi, amazindikira kuti ndasiya, ndiye kuti mwina akuyang'ana mwina mapazi kuti ankuluja anadutsa umu, ndakuti ndikupita patali apa. Ndikunena zimenezi chifukwa chakuti ineyo ndilibe mantha kuti wina wake akukwera pansana pa chipani chimene mwina azimbuye athu kumbuyo komwina anakhazikitsa. Ndikuwauza Malawi kuti nthawi yatha yoti munthu atipusitse ongolowa mzifundudwa za zipani zimene mwina dzana atsogoleri akanali ndi masomphenya. Tenta asakatula atsogoleri paokha paokha ndikuaponyapo, ndikuona kuti kodi payokha muli chani. Ndikunena monenetsa ndithu kuti ine ngakhale buluzi atalowa mchifundudwa cha njoka sindiopa, chifukwa ndimadziwa kuti ngakhale atagona mmenemo, buluzi ndi buluzi. Komanso ndikunena mosaopa kuti pamoyo wanga ndisanambe ndaopapo mng'azi, chifukwa mng'azi ngakhale utavumbuluka ukadzigwetsa mnyanja ndikuswera mmene masiku onse, sikuti ungasanduke kukhala ng'ona ya. So mwina enawa amene mukunenawa, kwa ineyo palibe choopa iyani. Ineyo amene mukuti mwina ndakuluakulu apandale amenewa, ndithu ndi ana amene ndimalemekeza ineyo pamoyo wanga, ndi amene amadzuka mmamawa kukakhala pa mzere udzapereka voti kwa Malawi amene akuyima nawo pachisankho. Ndi anthu amenewa ndi akulu kuposa chipani china chilichonse m'Malawi muno, moti iwo ngati akuderera kuti zipani zawo zikuluzikulu, mwafunsa akweze mkono mmwamba ngati akuona kuti ndi akuluakulu kuposa amene amadzuka mawa kudzavota. Ndio. Nde inuyo simungochulukitsana mbala ya, mukufuna chani? Anthu akutengeni serious akuwani? Ine takuyenera kunditengera serious chifukwa chakuti sindinakhalepo pa chipani china chilichonse m'Malawi muno, komanso ndine wodzidyera. Sindambe ndale chifukwa choti mwina ndipezepo mwina maofozi pena pake. Chifukwa chake ngakhale lero anthu ambiri ndithu mwina akhala akunditumira awa ndi awa mbalimbali kuti mwina ndigwire nawo ntchito, koma chifukwa choti mwina sindinayambe ndale zofuna ufa, chifukwa chake amalephera kuti andigonjese. Chifukwa chimenecho ndikuwauza Malawi kuti amene okhala nane serious, atakhala nane serious, titaphwasula anthu amenewa ndithu, kuseri kwa zimenezi apeza phindu kuposa limene angapeze kudutsira mwa anthu amenewa, chifukwa anthu amenewa mukaona ndi zimene ine ndifuna kuwapatsa anthu Amalawi kapena mtundu wa Malawi ndi zosiyana kwambiri, chifukwa iwowo muona ndithu kuti ambiri mwa iwo akulonjeza kuti, "Ah, ndifuna mundipatse voti, mukandipatsa voti ndikupatsani business, mukandipatsa voti ndikulembani ntchito." Funso nkumati, kodi abale, iwowo sali pa ntchito? Iwowo alibe ngakhale business yogulitsa mwina mandasi, ndiye apereka ntchito kapena business kwa anthu ena fanyina? Ndetu nchifukwa chake kuti zifukwa zoperekera mpando wa president kwa ine ndi zokwana, ifa sindikufuna mpando umenewu kuti ndipeze ntchito, zochita tili nazo kuti. Kodi inuyo ena akangokupasani ndalama, mukutumana ndiye takangokhala nawo basi, kukati ena ake basi afuna mungosokola? Zimenezi mwina ndingotengerapo sodanga kuti Malawi mwina nthawi yakwana tivomereze kuti pala anthu ena ake ndithu akhoza kungodzuka. Padera kuti ineyo ndifuna kupanga naye nawo ndale osatumidwa ena. Ena akunena kuti mwina amene achifukwa choti akuchoka ku Mchinji ndiyoti afuna asokoneze akuti kuti asawine. Ndiyene samalayi ndikuwauza kuti tu MMD komanso ineyo ngati mtsogoleri wake, mchisankho cha 1994, 1999, 2004, 2009, 2014 kunalibe owina amawina, oluza amaluza. Ndiye mukati awo afuna asokoneze awo, ngati mwenewo anadzamba awinapo dzana, akutanthauza ena. Inetu palibe amene anganditume ineyo, ndinodzidyera. Komanso chifukwa chakuti ndimakhulupirira chikondi, sindingalole munthu anditume ndipange zonyasa zoti zikhoza kupereketsa miyoyo ya anthu ena. Sindingapange zimenezo. Chabwino, tiye tiyang'ane mavuto amene dziko lino likudutsamo, ndiye tione kuti fundo zanu ndizogwirizana bwanji kuti zikonze mavuto amenewa. Nkhani yoyamba, umphawi. Ino akuwani, mfundo zanu pa nkhani za umphawi, mfundo za Mbakuwaku Movement for Development pa umphawi, kuthetsa umphawi, mfundo zake nzotani? Ife ngati MMD tikuwunika gawo lililonse pawokha pawokha. Chifukwa chake choyambirira tikunena kuti tiyang'ane kumene tikuchoka, pamene tili ndi kumene tikufuna tapita. Tikayang'ana tiona kuti amene akhala kuti amuliyanda omwemowo. Ndiye tikunena kuti choyambirira teni taphwasula anthu amene taphwasula, tipezamo ntchito komanso mabizinesi. Zinthu zimenezi tizipeza one podutsira ulimi. Ulimi tikunena kuti tathandiza alimi kuyambira kumunda, akakolola komanso akapita kumsika. Kuthandiza motani? Kumunda tathandize panopa pa nkhani ya matractor. Famuona kuti alimi kuyambira kalekale ngakhale pali pano akugwiritsa ntchito misikili. So tikunena kuti nthawi imeneyo yadutsa. Tikuyenera kuti tigule matractor amene tidzapereke maboma onse Malawi muno, alimi azidzabwereka. Tikatero ndikuti adzalima malo ochulukirapo. Komanso ndi mvula imene kuvuta, tractor limafika pansi zamalima, ndiye kuti ngakhale mvula yavuta tidzakhala opindula. Kupatulapo timanena kuti ngakhale zipangizo za ulimi timakondonena subsidy, komanso pali njira ambiri imene so timayang'anira pansi. So tikunena kuti kumudzi kuja tikawuza anthu kuwapempha kuti akhale mwina magulu magulu. Akakhala magulu amenewo, tikagawanso magulu amene aja patatu. Gulu loyamba limene lilovutikitsitsa silingakwanitsa kugula fertilizer, gulu lachiwiri limene likhoza kukwanitsa kugula pangongole, lachitatu limene likhoza kukwanitsa kugula ndi cash. So anthu amene tikayika magulu kuti la subsidy adzapeze mwayi, la ngongole adzapeze mwayi, ogula adzagulenso magulu muja, ifa zinthu mutagula m'magulu zimatchipira posiyana ndi kukagula kwake. Komanso patulapo nchifukwa tapanganso dongosolo ngakhale la makampani amene azapite kudzakhazikitsa mafactory m'madera olimidwa mtedza, soya ngakhale nandolo, adzachotseredwa misonkho, cholinga adzathamanga anthu amenewa kumene kuja. Atapita kumene kuja ndikuti alimi adzapeza mwayi ogula mbewu, ogulitsa mbewu mwa mtengo wabwino komanso mwapafupi. Komanso osati zokhazo, nyamata, asungwana m'midzi adzakhalanso ndi mwayi olembedwa ntchito. Chifukwa chakenso tikufikiranso ngakhale ADMARC kuti nthambi zimene zinatsekedwatsekedwa zimene azitsekulidwe, cholinga azikapikisanaso ndi makampani amene adzakhazikitse mafactory kumudzi, cholinga nawonso azidzagula mbewu kwa alimi, alimi apeze phindu, komanso anyamata, asungwana apezenso ngakhale ntchito. Maphunziro ndidaso imene tikuyang'ana kwambiri kuyambira primary. Tikunena kuti mwina takhala tikunamizana nthawi itali kuti mwina maphunziro ndi aulere. Ndife tikunena kuti tidzakhalanso pasi kuwunika maphunziro amene akuti kodi ndi aulere, kodi ma 100 kwacha, 100 kwacha, 1000 amene tikupemphawa, titapempha anthu kungonena kuti amwena muzingo tingomasuka, ndina kuti mwina maphunziro ase aulere, tayikani gawo loti mwina mwana apereke kukanga chepe, cholinga Adzilipira. Yes, nangati bisaliranji? Nangati zinama kuti ndi aulere pamene sidali choncho? Chifukwa tikatero ndoti tipeza makobiri ambirimbiri amenenso tikhoza walembera ntchito anthu amene ali m'makomomu amene akusowa ntchito. Chifukwa chake titakhala pansi panga masamu. Ndapeza kuti atatipatsa mwayi kutipatsa voti, kufika December 2019 tidzalemba ziphunzitso osachepera 12,000. Cholinga tipititse patsogolo maphunziro amene ali aku primary, komanso aziphunzitsi amene akusowa pogona apeze manyumba abwinoabwino. Ku secondary tidzapanganso chimodzimodzi. Pali ophunzira ena amakhala kuti mwina asanakhoze kusankhidwa ma secondary, koma amadzaphunzira kumene kucha, amati ma conventional secondary schools. Anthu amene tikunena kuti titatenga bwinobwino ndiku wapatsa zoyenera bwinobwino, akhozanso masuku opeka kandalama bwinobwino, ndiye kuti kandalama kamene kaso kadzathandizanso ngakhala ziphunzitsi aja kuti miyoyo yawo ipite patsogolo. Titapita mmakoleji, panopa ma fees ndi odula. Amene akukwanisa kulipira ndithu ndi anthu okhaokhawo amene mwina dzana anaphunzira masukulu amene amwaulere. Ndiye ife tikunena kuti tisasenzetse thumba la misomali ana azathu pamene ife dzana taphunzira masukulu omwe aulere. Ndiye ifeyo tikudzakhulula fees imeneyi. Tikadzakhulula, tikapeka pogona pabwino komanso chakudya chabwino. Muzachotsa ma university school fees? Osati kuchotseratu, koma tidzatsitsa ndithu mo madera masukulu amenewo ndithu. Tindikambe nkhani ya magetsi. Ma policies ambakuwa koma nkhani ya magetsi ndiotani? Magetsi, anthu akudandaula kwambiri magetsi. Magetsi angozima, anthu ama barber shop, masaluni, makampani, aliyense ali affected, manyumba amene. Nkhani ya magetsi ndi imenenso ifeyo tikuyikapo kwambiri maso, makamaka chifukwa chakuti tili ndi luntha lalikulu kwambiri lopititsa patsogolo mafactory m'Malawi muno. Ndiye titakhala pansi tinafufuza kuti, one, tiye tivomereze kuti Malawi muno muli mavuto amagetsi. Tikavomereza, tione kuti mavuto amene akudza ifa chani. Mavuto amene akwenikweni akudza makamaka chifukwa cha andale amene mwina timakhala ndi dzanja lalitali kumapisirira makampani amene amafulula ngakhale kugawa mphamvu za magetsi m'Malawi muno. Ndiye tikunena kuti andale amene atikangodula mkono wautali umenewo, ndiye kuti makampani amene amafulula komanso kugawa mphamvu imene adzakhala pawo. Akadzakhala pawo, khandi kuti akapulumutsa ndalama zambirimbiri zimene akhoza kupatsanso nthambi zina za magetsi. Pali mwayi mbiri oti ngakhale pa mphamvu zimene zamagetsi zochokera m'madzi umu, kupatula ma station amene alipowa, palinso ma station ena atatu amene atakhala pansi ndi kuwafukula akhoza kupindulanso mtundu wa Malawi. Pali Fufu kumpoto, pali Kholombidzo kuno kumwera, komanso pali Mpatamanga kuno kumwera. Madera amenewa akhoza kukhala opindula, koma tisatengeke kwambiri ya, chifukwa taona kuti mphamvu zamagetsi zochokera ku madzi zimatengana ndi mmene nyengo ya mvula ikuyendera. Ndiye tikunena kuti mwina zimenezo tiziponyeka yapo, tifufuzenso kuti kodi mphamvu zina zamagetsi tikhoza kupeza madera anji. Pali nkhani ngati ya zinyalala, zinyalala zomwe zamavutika nazo a city kutola m'makomo kumakataya. Zimenezi palinso makampani amene akhoza kugwiritsa ntchito zinyalala zimenezo ndimafukula kufulula mphamvu ya magetsi. Atafulula mphamvu ya magetsi imeneyi, yoti idzapitanso makampani ngati a EGENCO komanso ngakhale ESCOM. Kupatulapo, palinso kampani imene pali mphamvu, mwayi wa mphamvu ya magetsi ochokera kudzuwa, amenenso mbali makampani ambiri amene ali ndi chidwi chotero, koma mwina sitikuwapatsa danga kutero. Komanso pali makampani ngati imene ili mkamwamkamwa ya Kamwamba. Project imeneja ndi project yabwino kwambiri, koma mwina tili ndi vuto lakuti ngati mwina andale timapanga zinthu mwapang'ono-pang'ono. Titangoyithamangitsa project imene ija, ikhoza kuposa ngakhale ma project enawa, chifukwa chakuti tizigwiritsa ntchito coal amene tikudziwa kuti alipo ochulukira ku Mozambiki, komanso ngakhale ku Malawi kuno. Ndikukhulupirira kuti mwendo wa coal ameneyo ukhoza kukhala kuti unafika umene kuti tikhoza kuona kuti kuli zaka zambiri kumbuyo kuti ndithu tidzakhale tikugwiritsa ntchito ndithu. So pa nkhani imeneyi tilinso ndi ndondomeko ndithu yabwinobwino kuti tikakazilumikiza zimenezi, posadalira ESCOM yokha ndi EGENCO, ma player ena amene amati ma independent power producers, titakapatsa mphamvu ndikuti adzabweretsa makobiri awo. Atadzabweretsa makobiri, Ndiye kuti adzakhazikitsa makampani amenewa. Pali njira ngati za genset, njira zotenga mphamvu kuchokera m'mayiko ngati Zambia. Njira imeneyi ndi njira zongokhala za lero, osati zamuyaya. So zimenezo sitinganene kuti mwina takhala pasi tasolva mavuto a m'Malawi muno. Pulasirapo mavuto ena ndi akuti mukatenga mphamvu kuchokera kunja ngati ku Zambia, ndiye kuti ntchito zimene mudakalemba Malawi, ndiye kuti mukutenga ntchito zimene mukapatsa ena kunjako. Ndetu. Kwambiri nkhani ya katangale. Ine muona ngati katangale kumalawi kuno amavuta chifukwa chani? Malawi muno katangale nkovuta kuti mwina athe ngati Kapena ine mmakhulupirira kumalawi kuno kuli katangale? Katangale palibe naponse alipo. Ngakhale maiko azungu katangale sikuti kulibe, koma mwina nkhani ndiye kuti kodi mwina masakadzidwe ake achuma amafika ma levels yanji? So mwina tikang'ana ma levels, pamene tipeza kuti mwina Malawi akukhala ngati ali pa level yakutsogolo kwambiri kusiyana ndi maiko azathu. So nchifukwa chake amati kuchepetsa osati kuthetsa. Nchifukwa chake tikunena kuti yankho lalikulu lothetsa mavuto amene akatangale lili pawiri. Pamene tili pa kampeni, nthawi ino ndi nthawi imene munthu wapatsidwa udindo uli mboma. Nthawi yabwino yothetsa katangale ndi nthawi imene ukupanga kampeni. Nthawi imene ukupanga kampeni umalandira zosiyanasiyana olo umapemphetsa zinthu zimene soti zimabwera maulere. Mukatenga udindo, mukatenga boma, anthu amene aja mukuyenera kuti mukabwezere zawo, mukabwezere zawo mwina kuwapatsa mabizinesi. Ndi katangale amene. Ndiye katangale ameneyo tsopano. Ifanga si munadyera zawo, mwina contract momwe mwina nakakhala 100 million, munthu uja akubweretsa ndithu kuti aine contract yangayi mundipatsa 200 million chifukwa chakuti munandyera zake. Ndi chifukwa choti inu mukudziwa kuti munadyadi zawo, simungakhale pasi ndikufunsa kuti a inu kodi mtengo umenewu mukutchaja chonchi chifukwa chani? Ndiye chifukwa chake sitikuwauza Amalawi kuti tiye tisamale ndithu ndi zabwino zabwino zimene zikudza nthawi imeneyi ya kampeni, chifukwa chakuti pali kanyama kena kake amati kanyenga, madera ena amati kaligondo. Kanyama kameneka kamondopusitsa nkhuku, kamakafika pa mzinda wa nkhuku ndiye kamadzigwetsa basi ndikuonetsa malo amene amakhala ofiira. Ndi nkhuku zochenjera nthawi zambiri zimene zimakonda ojiwa chifukwa zimathamanga kuti zikazombe kanyama kamene kaja, ndiye zitangotero zimapeza kuti zambwandiridwa kupita. So chimene ifuna nthawi zambiri chakuti nthawi zambiri palibe chinthu chaulere. Ofunika ofatsa kuti kodi zinthu zimene akuti zaulerezi zikubweradi mwaulere? Akafatsa ndithu, ndikukhulupirira ndithu Amalawi pakhalekhale kutsogolo kake tikhoza kukhala zabwino. Koma katangale ina imene ndikunena kuti imayenera kuthetsedwa ndi nthawi yoti mwina mwatenga boma, mwina muona kuti mwina wina wake akugwiragwira, mukuyenera kuti mwayang'ane. Ineyo mwa ine ndidzayang'ana kwambiri mwina katangale amene wakhala akuchitika kumbuyo, amene oti mwina ena pali pano mwina ali mzitokosi, koma tikayang'anitsitsa kwenikweni anthu amenewa anangofera za eni. Pali ndithu anamandwa amene kunjaku ndithu akuyenda nyantha nyantha nyantha. Ndiyeneyo ndikunena kuti palibe chifukwa mwina chomavutitsira anthu amenewa mchitokosi pamene tikudziwa kuti eni ake mafilimu ndi yawo. Kuli bwino bwanji osatulutsa amene anatsekeredwawa, tilimbane ndi amene ali kunjawa? Ngati amene ali kunjawa sakutheka, ndiye kuli bwino aliyense akhale pafupi. Chabwino. Bambo Peter DSD Kuwani, mtsogoleri wa chipani cha Mbakuwaku Movement for Development, tikuthokozeni chifukwa chobwera kuno ku Times TV kudzacheza nafe mpulogalamu imeneyi ya Times Exclusive, ndipo tikufuneni kwabwino, tifuneni zabwino pa chisankho chimene chikudzachi. Zikomo kwambiri. Ndakunyadirani kuti munapeza gawo komanso danga kuti tidzachezepo ziwiri zingapo. Chabwino. Zikomo kwambiri, Mulungu azikudalitsani. Zikomo. Zikomo. Ayi ndithu, amene ndi Bambo Peter Kuwani, amene ndi mtsogoleri wa chipani cha Mbakuwaku Movement for Development, kucheza nafe mpulogalamu imene ya Times Exclusive ya mtsiku la lero. Munayi ndi ine Elvis Ohowa, koma ndi program imene amakupatsirani nda Rainbow Paints.